Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Bu afta olıp keçken haberlernen sizni tanış etmege azırmız. Qırımtatarlar bir kişilik piketlerge çıqmağa devam ete. Martnıñ 27-sinde yaqalanğanlarnı ana-babaları ve diger aqrabaları endi bir qaç kün bir kişilik piketlerge çıqa. Birinci piketke Zera Suleymanova çıqtı, o, Ruslan Suleymanovnıñ anası. Oña baqıp, digerleri de çıqmağa başladı. Umumen Qırımda bu künleri altı böyle piket olıp keçti. Adamlar, Menim oğlum terrorcı degil yazılarnen çıqtı. Plakat вы его сами сделали? Нас попросили проехать в отделение. А вы куда ведете непосредственно репортаж? Это Можно прямой эфир, Facebook выкладывается. узнать? Замечательно. У вас организована акция, я вас поздравляю. Прошу власти. А можно? Basıp menim balamnı alıp kettiler. Üç dane kiçkene balası qaldı. Qorqutıp, bütün yerni, men Moskvada adam, bütün yerni basıp alıp, otımıznı patlatıp, men в обморок yıqıldım. Yıqıldım. Skoroy çağırıp, alıp keldiler skoroynen evge. Ukrainanıñ Lviv vilâyetinde Biz qırımtatarlarğa birdemlik kösteremiz adlı aktsiya olıp keçti. Teşkilâtçı memleketniñ medeniy paytahtındaki qırımtatar cemiyeti oldı. Maqsat, babasız qalğan qırımlı balalarğa qol tutmaq. Qırım sakinlerine qarşı yapılğan repressiyalarğa Lviv sakinleriniñ diqqatını celp etmek, tamam şeer merkezinde rus işğalcileri tarafından qanunsız sürette yaqalanğanlarnıñ fotoresimleri yerleştirildi ve milliy yemeklerden hayriye yarmalıq ötkerildi. Tafsilâtlıca levhamızda. Rusiye apishanelerinde tutulğan Qırım sakinleri, siyasiy mabüsler fotoresimleri. Müellif, Anton Naumlük. Jurnalist endi üç yıl devamında Qırımda yaşap mahkeme davalarını aydınlata. Это Эдем Бекиров, которого задержали. Bu da yaqınlarda yaqalanılğan Edem Bekirov. O, silâ ve patlayıcı maddeler saqlap tutuvda ve alıp berüvde qabaatlanıla. O, birinci gruppa saqatı. Bu qızı. O, babasını körmek içün mahkeme oturışına keldi. Bu ise olar qarşılaşqan vaqıt. Oleg, sabıq arbiy hadimi, 2014 senesi öz isteginen Şarqqa cenkleşmege ketti. Soñra göñülli oldı ve köçip ketmege mecbur olğanlarğa yardım ete. Onıñ fikri şöyle, siyasiy mabüslerge er bir ukrain yardım etmek borcludır. Menim dostlarım davet etti, qırımtatarlar. Olar ile beraber Lugansk tarafına sofralarğa bardıq. Olar öz halqınıñ tarihını aytıp berdiler. Pek tesirlendim. Mında kelip olarğa qol tutmaq borcumdır, dep tüşündim. Aktsiya teşkilâtçıları Qırımtatarlarğa birdemlik kösterem adlı fleşmob keçirdiler. Adamlar sözlerini yazıp, foto çekip, içtimaiy ağlarda yerleştire edi. Мы хотим Bugün de Qırımda neler olğanını, ne oğrunda adamlar küreşkenini bütün dünya bilgenini isteymiz. Olarğa terrorcılar, radikallar deyler. Bütün dünyağa bildirtmek kerekmiz, bu yalan. Aqiqatnı köstermek kerekmiz. Beş yıl evelsi Mustafa qorantasınen Lvivge köçip keldi. Qırım işğal etilgen soñ öz evinde qalmağa telükeli edi. Bu yerge semetdeşlerine qol tutmaq içün keldi. Özünen evel evinde daima pişirgen Qırım pahlavasını ketirdi. Мы с семьей тоже решили внести свой вклад. Biz de qorantamnen öz issemizni qoşmağa istedik. Bugün Qırımda babasız qalğan balalarğa yardım etmek. Şunıñ içün elimizden kelgenini yaptıq, teessüf ki, amma olardan uzaqmız. Başqa türlü yardım etip olamaymız. Qırımtatar cemiyeti bir hayriye yarmalıq teşkil ettiler. Anda milliy yemekler taqdim etildi. Biz bugün şorpa pişiremiz. Bu şarqiy halqlarnıñ milliy yemegi. Bu qoy etinden pişirilgen qoyu şorba. Hayriye yarmalıqta toplanğan episi paralar qanunsız sürette Rusiyeniñ apishanelerinden tutulğan qırımtatarlarnıñ balalarına berilecek. Arbiy hızmette olğanlarnıñ pensiyaları eki qat arttırılacaq. Bu aqta Yuqarı Şurasında çıqışta bulunğanda Ukraina içtimaiy siyaset naziri Andriy Reva bildirdi. Pensiya islâatı basamaq-basamaq keçirilmekte. 2018 senesi yanvarniñ birinden başlap orta qararnen pensiya miqdarı 1500 grivna ya da 56 dollar oldı. 2019 senesi yanvarniñ birinden başlap 750 grivnağa ya da 28 dollarğa köterildi. Ve 2020 senesi yanvarniñ birinden başlap pensiyalar daa 750 grivnağa arttıracaq. Було прийнято рішення уряду на початку 2018 року про Ükümet arbiylerniñ ve diger küç hızmetleriniñ temsilcilerine basamaq-basamaq pensiyalarnı arttırmaq qarar aldı. Yazıq ki, amma Pensiya fondunıñ imkânları biz istegeni kibi degil. Böyle pensiya eki qat arttıracaq. Qayd etmelimiz ki, arbiylerniñ pensiyaları adiy vatandaşlarnıñ pensiyalarına köre çoqça. Siyasiy sığınaq istediler. Ukraina ve Rusiye arasındaki sıñırda Goptivka yoqlav keçitinde Rusiye Federatsiyasınıñ eki vatandaşı ukrain sıñırcılarına muracaat etti. Bu aqta Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ matbuat hızmeti bildirdi. Eki qaçaq Rusiye içki işler organlarınıñ ameldeki hadimleri ola. Siyasiy sığınaq İstegenlerniñ sözlerine köre, olar mesüliyetli olğan bölgesinde narkotikler tarqatıluvına qarşılıq köstergenleri içün itibarlı şahıslar tarafından taqip etüvge oğradı. Olarğa qarşı sımarışlı cinayet davası açılğanında iddia eteler. Ukrainağa qaçmağa qararnı sebebi ise ayatları içün kerçek telükeler peyda oluvı. Ukrain sıñırcılar ve qanun qoruyıcıları malümatını tekşirmekteler. Moey jızni i jızni moih blizkih ugrojayet. Menim ve tuvğanlarımnıñ ayatı telüke altında, er şey menim zenaatımne bağlı faaliyetimden sebebinden, bu qanunsız narkotikniñ dönümi toqtatqanım. Telüke Devlet Duması mebüsi Dmitriy Nosov tarafından, vilâyette onı bir Amelçenko degen kişi taqdim ete. Bu şahıslar narkomanlarğa narkotiklerni almağa yardım ete, men de bundan zarar kördim, çünki bu insanlarnı yaqaladım. Avropanıñ Rusiyege qarşı sanktsiyalarını lâğu etmemek, Kyivde Almaniya elçiligi yanında siyasiy mabüsler ve arbiy esirlerniñ tuvğanları, aq-uquq qorucılar ve faaller bir narazılıq aktsiyanı ötkerdiler. Rusiye işğal etilgen Qırım ve Donbassta 97 siyasiy mabüs, 120 arbiy ve grajdan reine ve 24 arbiy esir deñizci tutulmaqta. Aktsiya iştirakçileri Almaniya reberliginiñ temsilcilerine Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı lâğu etmemege, aksine daa ziyade arttırmağa talabınen muracaatlar berdi. Avropa Şurasında Almaniya diplomatları ve mebüsleri Rusiyege qarşı qoyulğan sanktsiyalarnı lâğu etilmesi aqqında açıqça aytışmalar ve Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ şimdiki siyasiy devamında buña irişmege niyetlendiler. Siyasiy mabüsler ve arbiy esirler arqabalarınıñ adından Rusiyeniñ areketlerine narazılıq köstermek maqsadınen aktsiya teşkil ettik. Almaniyağa bizim tuvğanlarımızğa qarşı Rusiye yapqan cinayetlerge advokat almağa rica etemiz. Bugünde Rusiye basqılarınıñ yekâne usulı, sanktsiyalardır. New Yorkta Ukrain müzeyinde yigirmi asırnıñ başındaki azatlıq oğrundaki küreşniñ yüz yıllığına bağışlanğan sergi açıldı. Ukraina tarihınıñ müim devirine bağışlanğan eksponatları Ukraina, Amerika Birleşken Devletleri, Poloniya ve İsveçre müzeyleri, kitaphaneleri ve arhivleri berdi. Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiligi öz Facebook saifesinde bildirgenine köre, bazı eksponatlar keniş halq kütlesi içün ilk sefer kösterile. Serginiñ ekspozitsiyasında o devrinden qalğan vesiqalarnıñ asıl nushaları, diplomatik yazışuv ve diger artefaktlar taqdim etilgen. Olarnıñ arasında 1919 senesi Vaşingtonda Ukraina Halqa Cumhuriyetiniñ diplomatik missiyası yerleşken binanıñ fotoresimi bar. Sergi sentâbrniñ 29-na qadar çalışacaq. Raketa muvafaqiyetnen uçurıldı, Falcon 9 ağır raketa taşıyıcısı ilk ticariy uçuşnı kerçekleştirdi. O, orbitağa Saud uçuluş satelitini uçıp çıqardı. Bu aqta Amerika Sesi haber ete. Raketa Floridaki Kanaveral burunında kosmos alanındaki uçtı. Uçurılğanından 34 daqqadan soñ muvafaqiyetnen orbitağa yerleşti. O, Yaqın Şarqtaki müşteriler içün televizion, internet, telefon hızmetlerinen teminley. Bu daqqağa bu soñki haberler edi, daa tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!